Nyob zoo txiv ntxawm TikTok, kuv yuav teb koj kiag na. Kuv teb hauv lub siab tuaj. Yog hais tias peb cov Hmoob Nplog tim no na yog txhua txhua tus Hmoob Nplog na, cov es hais tias tsis ntshaw nyiaj no mas tsawg tshaj plaws na. Tsawg tshaj plaws os. Yog tias lawv tau tus hluas hluas li lawv txoj kev xav, lawv lub siab xav, lawv lub siab nyiam no ces yog tsis ntshaw nyiaj ntshaw kev hlub, tab sis tsawg tshaj plaws yog cov hluas hluas es sib phim ib yam nkaus na. Tab sis yog hais tias cov laus no ces kuv hais rau nej tias cov hluas es tham cov laus no ces yog dab tsi? Ua cas nyob nyob es cia li muab nploj thiab nyob nyob es cia li tsis tas sib nrauj, cia li tias tsum nyias mus nyias yog vim dab tsi? Txiv ntxawm TikTok cov no tag xwb na mas, cov no tag lawm ces txhua yam tag, tag raws li cov no mus li os. Thaum twg yog pab thaj ke xom no tsis los Nplog teb lawm no ces txhais tau tias tag nrho li na, ua kuv tus hluas nraug cem kuv na. Thaum twg yog kuv muaj nyiaj xa kiag koj 2000 3000 mas koj lub ntsej muag mas luag ntxhi yog ntsej muag neeg, ho thaum twg yog kuv hais tias tsis xa lawv nyiaj rau koj no mas koj lub ntsej muag dab tawm plaws no mas, qhia koj no xwb mas. Yog thaum twg yus tus hluas nraug los yog tus Hmoob Mes Kas los yog tus pog laus los yog tus yawg laus ntawd xa tsis tau nyiaj rau yus ces yus lub ntsej muag dab tawm plaws no xwb mas, qhia nej no mas. Ho yog tias thaum twg xa kiag tau nyiaj ces yus ces luag li luag, yus ces hais lus mos li mos ces yus lub ntsej muag yog ntsej muag neeg. Yus lub ntsej muag ces yog ntsej muag neeg kiag os. Ho yog tias nyiaj tsis los, tsis tau nyiaj li no ces yus lub ntsej muag ces tsis yog ntsej muag neeg os, ntsej muag dab no. Koj paub txiv ntxawm TikTok cov ntsej muag dab es lwj lwj los ua neem. Yus lub ntsej muag ces zoo li ntawd kiag li xwb, cov Hmoob Nplog tim no na. Kuv tsis hais lwm tus, kuv hais kuv xwb na. Ua kuv tus nraug hais thaum twg kuv xa nyiaj rau koj mas koj luag ib luag hais lus hais nim. Yog kuv xa tsis tau nyiaj rau koj, koj ntsej muag dab tawm plaws. Ces muab hais qhia ncaj luaj, yog lwm tus puas kam tham yus. Qhia li ntawd koj txiv ntxawm TikTok, kom koj nkag siab li no na. Ces cov niag Hmoob tim koj no ces kuv tsis paub tias peb cov Hmoob Nplog tim no no mas lub qhov ncauj muaj muaj kuab os. Lawv hais kiag ib lo lus xwb ces lawv cov lus ces lus nyiaj lus kub xwb na. Nej nkag siab los? Tab sis tsis ua cas, tus niam laus yus muab xav tias tham npus xwb, tham npus xwb os. Lawv muab yus nploj los tsum, muab yus tej nyiaj, koj twb keej li koj twb muab yus tej nyiaj mus yuav tsheb li koj lawm ces yog ib qho zoo. Koj yuav tsum ua nws tsaug, yog tias nws tsis muab koj tso ces koj twb tsis mus yuav tsheb mas ntshe koj muab nyiaj xa rau nws tag mas koj tseem kob huam tshaj koj ntxiv. Es zoo qhov nws muab koj tso kiag ces koj cia li mus yuav kiag tau ib lub tsheb lawm mas hais tiag koj ua nws tsaug os. Vim rau qhov tias tus dab no nws noj tsis tau koj ntau ntau heev na, qhia koj paub os. Peb cov Hmoob Nplog pem no ces yog dab xwb os, yog nej ntsib kiag tau lawm no ces nyuaj na. Yog nej tseem muaj nyiaj no ces lawv yuav ua nej tuag nthi, ho yog hnub twg nej tias xa tsis tau nyiaj thiab muaj npa has nyiaj no ces hnub ntawd ces nej hu tsis tshua laib os. Koj hu mus ces npab xa mab tib toj daib no, koj paub lo lus Nplog ntawd los? Lo lus Nplog yog koj nkag siab li ntawd ces li ntawd xwb os. Thiab yog nej nyiaj tag lawm ces peb tsis tshua khoom tham lus lawm, peb tham lawm peb tsis muaj zog lawm. Yog nej ntxiv kiag, nej xav kom nej tau tham cov nraug Hmoob Nplog tim no lawv zov zos nej hauv 24 xuab moos no mas nej txhob xa ntau os. Ob hnub nej xa 100, ob hnub nej xa 50 li no xwb mas lawv tham nej mas 24 xuab moos lawv cov xov tooj ces kaw du lug na, hais qhia nej os. Lawv ces tham nej ib leeg ho muab qhab xais tag nrho. Yog tias nej xa kiag 1000 2000, ob lub hli peb hlis mas 1000 2000 ces tag li ntawd na, qhia nej os. Nej cov es laus na yom, kuv tsis nkag siab tias yog vim li cas na yom. Nej paub tias cov hluas nyiam nej tshaj plaws yog dab tsi na? Qhov no xwb mas. Yog nej muaj qhov no tuav ntawm tes ces nej ces zoo nraug txhua yam, nej ces tsw qab, nej ces xev xij, nej lub plab zais cuag plab npua los yeej xev xij tuaj, nej lub plab cuag plab qav os los yeej yog xev xij thiab zoo nkauj, lub plab zais zais li qav os lub ces yog lub plab ntawd yog dollar thiab kij nyob hauv xwb mas. Ho yog nej ob qho no tag no ces txhais tau tias nej txoj kev phem nraug thiab laus thiab dab tuag qias neeg tsw ntxhiab, ua li Khavis hais tsho tawg paj tawm xwb mas, qhia rau nej xwb mas, nej tsis ntseeg kuv sim mas. Kuv hais qhuaj ntseeg, hais qhuaj ntseeg na. Qhov no yog qhov xub thawj tshaj plaws uas nej yuav nkag siab tshaj txhua yam na. Tab sis mas yog kuv hais no tas ntshe kuv tsis tau nraug, thiab kuv hais no tag ntshe kuv nyiaj tu pob. Yog kuv tau nraug no mas nyiaj tu khaj li.